Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani? Chawango. Ndi chimwemwe chochuluka kuti leronso na malenga ndipatsa danga loti ndikulembeni kalata ino ya chimwene anga okondeka. Ndikuwuzani zina ndi zina zimene zikuchitika kwathu kuno chimwene. Kwanu utu kuno ndi pano payi ndi tutisaname zinthu sizikusuntha ayi. Pali zina zake zimene zikufunika kuti anthu ufe tifike potopa basi. Tifike pokwiya nazo. Ndiye kuti zinthu zathu ziyamba kusuntha. Apo ayi ndiye kuti tidzingolozana dzala ngati mmene zinthu zakhala zokhalira padakali pano. Tiyamikire kwambiri basi zotsogola zakhweza chimwene. Ayi zopitirizabe kutumikira fuko la Nyasalande modzipereka. Kwathu konse kuno panopa anthu tsopano anavomereza kuti nati kakamba za malonda pa basi kwathu kuno number 1 basi ndiye ndikhweze basi. Ndimakamba kuti zochitika zakuno zitengera kuti ifeyo tichite kufika potopa chimwene kuti zisinthe. Takhala tupanga zinthu zomwezo kumayembekezera kuti zinthu zisintha. Ayi ndithunikisa amwene. Kolera tukamba pano watikhodzokera usatisewero. Ndikuziwa mukudzifunsa kuti Bwande kodi sakolerazi ndiye mwatidzukhala bwanji? Kuli kumeneko dzinja lafika kale. Zikuchitika kuno chimwene simungakhulupirire. Dzinja likadali nalobe patali koma si mmene kolera watizunzira amwene. Panopa ndiye pafupifupi boma lililonse. Kolera amene mbuyo monsemo timamudziwa kuti amafalikira madera amene mwina madzi asefukira kapena kumene kuli mpani pano kwambiri. Ayi ndithu nkhani si imene yonso achimwene pakadali pano. Panopa ndiye paliponse. Ndiye mukudziwa inu tikuchokera kale kumuliri wina uja wakolona. Mukudziwa inu mmene tinazunzikira. Pano ndi izi ndiye kayano kamba kwake ndi kumati chani kaya. Mwina atidziti zamu anthu zimenezi achita kutiponyera ngati mmene anachitira ndi muliri wakolona muja. Atiponyera zimenezi kuti mwina mwake tikakamizidwe kuvomera katemera wa kolera. Inu mukudziwa bwino lomwe achimwene kuti kolera sangakhale oponyerana ndi matenda okhudza ukhondo. Kusefukira kwathu kuno kwa matenda a kolera ndi chizindikiro chokwanira kuti nkhani za ukhondo sizikuyendayi. Anthu akamapanga makani kuti iyayi achita kutiponyera zimenezi kumangokhala kufoira chimwene. Paja kuno kuli kagulu kena kamanyasa kamakani kwambiri kamene kamatsutsa zina zilizonse. Simungakhulupirire kuti mdzaka zino anthu makambabe kuti abale tiyeni aliyense akhale ndi kanyumba kaulimba khomo pake chonde kuti tipewe kufalikira kwa matenda okhudza ukhondo ngati amene wakolera. Ayi ndithu anthu akudikira bwana MUP yawo kuti adzawamangire chimbudzi pa khomo pawo. Tafika pomvetsa chisoni kwambiri poti miyoyo yathu yonse tayika m'manja mwa anzathu andale achimwene. Andale na amene akuyendetsa miyoyo yathu. Chimene chili chimene chikumandikuitsa amwene.
kwathu kuno zinthu zina zikukanika kuyenda chifukwa chilichonse cha ife tachiyika m'manja mwa anthu andale ochatsika, kaya ndi osalima, kaya ndi adzadzi, kaya ndi odzonzi, kaya ndi onamwankho, kufira kuti zinthu zathu zomwe zimene ife tikuyenera kuchilimika kuti zisunthe ayi ndithu zikukanika chifukwa tikudikira kuti andale achitepo kanthu. Zafika poti ukhondo umene ayi ndithu tinasiya tikudikira kuti andale achitepo kanthu basi. Ana ndiye kumangobereka, munthu kumayamba kubereka ana ayi ndi dzaka 14. Dzaka 14 msungwana ndi mwana kwambiri, koma ayi ndithu kumupeza ayi ndi mwana nzake. Kodi amene kuti afikire dzaka 30 zizakhala bwanji? Mapeto ake zinthu zikamavuta, unyinji wa ana tikubereka zikamavuta kuadyetsa kwake, ndene umadzudzula kuti ayi ndithu anthu andale sakutithandiza, anthu achabechabe kwambiri, angofuna kudzilemeretsa okha, sakutiona ina yake basi. Amene wadziwanso lendo kubwerawo silidzawavoteranso basi. Anthu mitu kumakhala ili kunyumba kwa bwana MOP, asalekeze kuvala chovala cha nyuwane. Mwaonatu ndalama zathu zija izo, ife tikuvutika, ayi zikoma, ayi tidzaonana. Asalekeze kudutsa ndi kajombo ka buledi m'manja. Mwaonatu angodya okha mabiredi, angodya okha, anthu achabe. Panopa zikuoneka kuti tinasiya kuganiza achimwene, tikumadikira anthu andale azitiganizira m'malo mwathu. Zinthu zophweka ngati kusamba m'manja pochokera ku chimbudzi, ayitu tikulikira atsogoleri athu kuti ayitanitse kaye msonkhano, adzagwade kaye pansi kuti chondelera akulira kuti abale, mbendera iyi, mbendera iyi, tiyeni tizisamba m'manja koma. Kenaka mwina ndiye tikhoza kuyamba kusamba m'manja, koma chabe ayi ndithu osatheka. Misika ndiye ndikuchulukana lachulukanaku ndiye kumakhala chapwa. Mango ayambikawa nde kumangotola amwene, nthawi yomweyo tabwinyika kale nkama osatsukanso. Anyamata otcha chipisi ndi kuvutavuta kwa madziko, koma ndiye kuona madzi akutsukira mbatatesiyo, kumadzifunsa kuti inu mwatenga kuti? Ati inu nkaisa chidutsanso m'mafuta, majeremusi wapsera m'mafuta momwemo. Ndiye kuti anyamata akanyenya kuchokera malo akazithandiza, uyo m'manja osasamba ukagwira kanyenya. Mukufuna tidode wa bwanji bigi? Chimanga chowotcha paliponse amwene pa mtetete opanda osamaliranso, kumangotola nkumadya basi. Mbombo zosafuna kuti ana kunyumba akadye nawo ndi zimene zikumatipoteranso kolera ochuluka, chifukwa kugula chimanga chachiwisi ndi kupita nacho kunyumba kuti chimayi taphikani ndidye limodzi ndi ana, chili cha moto, zikhoza kuthandiza ndithu. Koma mbombo zimati chimanga chomwe chitikachita kufika nacho kunyumba, tidyera komwe kuno kunsewu kuno, ngakhale chili chozizira. Ana azidziwa moyo sophweka ngadzambe kudalira iya. Tikusanduka koma kafuko komvetsa chisoni kwambiri, kafuko kamene tidasiya kuganiza, tikumadikira kuti anthu alichitire zina zake patokha ayitu sizingatheka amwene. Nanga soche tsikawo dapita okha kunjako, angoyenda ati ife tiuzuzika kuno. Nde mafuna zitakhala bwanji? Bwezi tonse titazitsekera nyumba kulirira limodzi basi. Koma zoona ujeni zampira zatha, tiyeni tsopano tibwerere ku ntchito iyi, nkhani zizitha. Koma tulaka mpope fusi, siphokoso lakero achimwene, sili kugona atu kumudzi kuno, vuvuzera kumakhalira kulira usiku wonse, tsiku ndi tsiku kuphulitsa makombola, ngakhale kuyenda kwathu kuno mmakwalalamu, kukumavuta atu, paliponse ng'oma kulikitimuka, akuti kukondwerera kuti zatheka. Koma sikutibe ndikuwada atoyi, amayina ndithu kutero, kupukuta misozi ya mazangazime amene anakumana nawo posachedwa apa. Nazonso nyerere, kufa ndi bulumwa zoona, kuchita kukhala ngati njovu imene aonenji adapha ndi bulumwa, osaphiphaphipako zoona, ndiye mpakana zinayi kwa chilowere, ndi wamanja kapena wamiyendo. Gobo yanali kuti nayenso, mpakana kumangolola akatola mpira mu ukonde wake mpakana kanayi. Zoona why nyerere, why basi timangireni blanta bypass road, komanso stadium kumwanzako chonde. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi, Bwande. Kumafuta ku Nyasalande, sunga mpenzi.